Kalan di'ak ouvintes no telespetadores, benvindu mai iha programa Governu Rona, livre, independente, pluralista. Ouvintes no telespetadores, programa ne'e realiza tanba servisu hamutuk entre mídia nasionál no Sekretaria de Estadu da Komunikasaun Sosiál. Ouvintes no telespetadores, ba edisaun ohin nian, ita-boot sira sei hamutuk ho ha'u Jacinta Lemos durante oras ida nia laran. Ita sei bá rona no ko'alia kona-ba asuntu importante ida relasiona ho servisu nonu governu konstitusionál nian. Tinan ne'e nonu governu konstitusionál iha inisiativa ida atu halo alterasaun ba Kódigu Penál de Timor-Leste, hodi kriminaliza difamasaun no injúria. Inisiativa ida-ne'e hamosu opiniaun no mós pró no kontra. Iha edisaun ba programa Governu Rona ohin kalan nian, ouvintes no telespetadores, marka ona prezensa iha estúdiu 2 GMN, Ministru Justisa, Señór Sérgio Hornai, sei esplika ba ita kona-ba razaun hamosu inisiativa ne'e. Kalan di'ak, Exelénsia. Kalan di'ak ba iha ita-boot Jacinta. Di'ak. Exelénsia, i benvindu. Ba maluk telespetadores sira tomak. Boa noite. Kalan di'ak. Di'ak, dala ida tan benvindu mai iha programa Governu Rona. Ha'u kontente tebetebes, ha'u mai iha ita-boot sira-nia estúdiu, atu bele partilla kona-ba informasaun balu relevante ba iha tópiku ne'ebé ohin ita-boot temi. Di'ak. Exelénsia, oinsá, ami hakarak rona mós ita-nia kondisaun di'ak ka lae? Grasas a Deus, ha'u di'ak de'it, ha'u espera katak ita-boot mós di'ak. Agradese, ha'u mós di'ak loos, Exelénsia. Tá bem. Di'ak. Exelénsia, ha'u hanoin molok ita tama ba ita-nia asuntu ne'ebé mak ohin ha'u introdús ona ba ouvintes no telespetadores. Dahuluk liu ami hakarak rona oinsá ita-boot sira-nia atividade sira, liuliu pesoalmente ita-boot nian, buat hotu-hotu la'o di'ak? Sim, senhor. Em primeiro lugar, agradese ba Maromak, ohin ita hetan nafatin iis, moris ninian para atu bele kontribui iha ita-nia vida pesoál umanu, iha ita-nia família, ita-nia sosiedade, ita-nia país, espesialmente ba iha ministériu ne'ebé ha'u hola parte atu halo servisu iha setór justisa ninian. Ke ita-boot hatene muito bem. Servisu lubuk-oan ida ne'ebé iha hale'u hela, ke ita tenke fó prosekusaun hodi orienta vizaun polítika ida ba iha setór justisa nian ba oin. Di'ak. Kapás tebes, Exelénsia. Ha'u hanoin katak ida-ne'e atu lori ouvintes no telespetadores atu hodi ita besik ko'alia kle'an liután kona-ba asuntu ne'ebé mak ohin ha'u introdús ona ba ouvintes no telespetadores, kona-ba lei kriminaliza difamasaun. Exelénsia, ita bele esplika kona-ba tanba saida mak Timor-Leste presiza lei atu kriminaliza difamasaun? Bom, ha'u hanoin iha lejizladór sira iha ninia hanoin rasik, liuliu inisiadór sira, atu introdús polítika lejizlasaun ba iha matéria difamasaun, injúria, kalunia, ba iha kontestu lejizlasaun Timor-Leste nian agora. Com certeza, lejizladór sira mai ho ninia espozisaun motivu rasik, tendo em conta ba iha sirkunstánsia hotu-hotu ne'ebé sira reúne, sira hetan, iha sira ninia levantamentu ne'ebé sira halo, tuir sira ninia polítika públika ne'ebé mak sira halo, iha situasaun tolu ne'ebé sira halo fiskalizasaun, sira hakarak halo lei, i sira halo mós desizaun polítika iha Parlamentu Nasionál ninia mahon, órgaun soberanu, segundu órgaun soberania ninian. Biar nune'e, ida-ne'e foin inisiativa ida ne'ebé nakloke hela para atu halo diskusaun. Inisiativa komesa la'o daudaun para atu haree importánsia konteúdu lejizlasaun ida-ne'e ninian, liuliu ita ko'alia kona-ba oinsá mak ita haree kona-ba sivilizasaun ita-nian iha Timor-Leste, i liuliu ba iha respeitu mútuu. Katak ita sosiedade ida ne'ebé iha oin ho interesante, livre, ita independente, ita iha pluralistas de opiniaun ka hanoin. Maibé ita iha nafatin ita ninia rumu ida, ke ita tenke iha respeitu, toleránsia, iha ita ninia sivilizasaun ida ne'ebé ita-nia bia-alin sira husik hela. Entaun ida-ne'e ita kaer orienta ita iha vizaun sira ida-ne'e para atu bele halo ita ninia forma ka servisu sira iha atividade sira iha sosiedade nia leet. Maibé dala ruma lejizladór sira haree tiha ona dehan katak ita haree iha degradasaun lubuk-oan ida. edukasaun família komesa la'o, edukasaun formál iha eskola komesa la'o, sosiedade komesa halo sivilizasaun ida maka'as para atu orienta no eduka sira-ninia sidadaun sira para atu iha vizaun ida katak tenke respeitu ba ema nia privasidade, ema nia onra, ema bom nome. Mas sira-ne'e hotu, hanoin boot ida ne'ebé órgaun soberania ida independente, sira iha lejitimidade, iha legalidade para atu halo hanoin sira-ne'e ba oin, i sosiedade ida dinámiku tenke akompaña hodi kontribui, kuandu se for nesesáriu, para atu kontribui, tenke kontribui duni. Lójiku. Para atu bele fó solusaun ba iha problema sosiedade ninian, tanba se ita ko'alia kona-ba difamasaun, Timor-Leste iha moris iha sékulus ida atu tama ba 22, ka ita tama ona daudaun ba iha ne'ebá, entaun iha mudansa lubuk oan ida ke mosu, será que ita tenke halo polítika balu ne'ebé ba fali kotuk? Sin. Ka ita tenke avansa ba iha oin? Hirak-ne'e hotu sai hanesan hanoin boot ida. Lójiku. Mas pode ser iha hanoin ruma mós katak hanesan ohin ha'u temi. Tanba iha sirkunstánsia lubuk oan ida ne'ebé hale'u. Entaun, órgaun soberania seluk ne'ebé iha polítika, iha hanoin kona-ba lejizlasaun, halo ida-ne'e para atu halo ponderasaun ida hodi halo ekilíbriu iha sosiedade ida-ne'e nia leet. Entaun ida-ne'e mak ita-boot sira haree katak atu halo alterasaun ba ita ninia sétimu, alterasaun ba ita-nia Kódigu Penál, introdús mós kona-ba problema krime insestu, krime de asédiu seksuál, no mós krime sira ne'ebé orienta ba iha difamasaun ne'e rasik, depende ba iha sirkunstánsia sira ne'ebé mak iha, husi kapítulu ida ba kapítulu ida iha alterasaun no mós revogasaun ba iha Kódigu Penál ne'ebé maka sei diskute kle'an, tantu iha espesialidade, i depois karik mós ba iha jeneralidade para atu hetan aprovasaun finál. Biar nune'e, sei iha nafatin fiskalizasaun husi órgaun konstitusionál sira seluk, para atu halo fiskalizasaun ba aktus ida-ne'e, bele pasa ou la pasa. Sin. Provedór direitus, bele direitus umanus, Prezidente da Repúblika, bele aseita hodi promulga ou la promulga, sei rona mós sosiedade nia hanoin para atu forma ninia konviksaun, hodi bele hola desizaun ba ida-ne'ebá. Ya, Exelénsia, hanoin katak ida-ne'e maka parte balu ne'ebé mak ohin, hanoin katak Timor-Leste presiza atu iha lei ida hanesan ohin ita esplika. Maibé agora daudaun ne'e ita haree katak projetu lei ne'e diskute namana hela iha Parlamentu Nasionál. I konteúdu ka matéria saida de'it maka introdús iha lei ne'e laran, ita bele esplika lai ida-ne'e? Iha tipu kriminalidade tolu ke importante, hanesan ohin ha'u tiha ko'alia kona-ba inséndiu, ou ba iha insestu ninian, ko'alia kona-ba violasaun seksuál, no mós ba iha difamasaun ne'e rasik. Maibé difamasaun ida-ne'e mós sei iha diskusaun ida. Hanesan ita haree daudaun iha preámbulu ne'ebé maka introdús iha lei ida-ne'e ninian, ko'alia uitoan kona-ba oinsá maka atu haree liuliu ba iha responsabilidade ba iha krime sira ne'ebé hanesan ba iha asédiu seksuál, importunasaun seksuál, no mós ba iha insestu ne'e rasik. Ida-ne'e mak sai hanesan hanoin boot ida, bele evolui liután atu halo alterasaun ba iha Kódigu Penál sira iha artigu iha ita ninia Dekretu-Lei númeru 19, 2009 ne'ebé ko'alia, ou 13 ne'ebé, 13, 2009 ne'ebé ko'alia kona-ba Kódigu Penál ninian, ida mak ko'alia kona-ba introdusaun rejime sira kontra onra, bom nome, reputasaun, dignidade, buat sira-ne'e hotu. Entaun, ninia privasidade. Hirak-ne'e hotu sai hanesan konteúdu de matéria ida ne'ebé komprensivu, nia halo integrasaun ida iha rejime ba iha krime kontra onra ne'e rasik. Entaun ida-ne'e mós bele sai espasu ida ke lori ba iha lejizladór sira ho opiniaun públika atu diskute bele haree kona-ba difamasaun, será que ita bele tau iha matéria sivíl ou bele halo kriminalizasaun? Ya, Exelénsia hanoin katak ida-ne'e maka konteúdu ka matéria sira balun ne'ebé maka elabora iha lei ne'e laran. Maibé ita liga fila fali oinsá filozofia husi lei ne'e rasik, mak saida loos? Filozofia lei ne'e mai atu bele haree ba iha oinsá maka atu bele kontribui hodi bele pasifika problema sira ne'ebé la'o iha komunidade nia leet. Com certeza, objetivu prinsipál ka objetu lei ida-ne'e mai para atu bele fomenta ka atu bele kontribui ba iha lakunas ka omisu sira ne'ebé mak iha, tanba auzénsias artigus ka kapítulu balu ne'ebé ba lei ezistente sira ninian. Entaun, mai para atu halo reforsu liután servisu sira, se ita haree katak iha polítika ba sivíl ninian ladún iha forma sira kona-ba sivíl ninian karik ladún fó resposta ida ne'ebé atu bele hatán ba ezijénsia sira. Entaun, ita hakarak introdús mós difamasaun ne'e ba iha polítika kriminalizasaun ninian para atu bele fó forsa liu, hodi bele fó hanesan remédiu. Sin. Tanba forma kriminalizasaun ne'e atu fó penalizasaun. Penalizasaun. Ho ne'ebé forte, para ema hotu-hotu bele sente katak tenke respeitu ema ninia onra, privasidade, dignidade, ka bom nome sidadaun sira. Agora, perguntas maka ne'e, será que difamasaun iha, ita materializa iha sivíl, prosesu sivíl, seidauk bele iha nian para atu bele fó responsabilidade, hatún responsabilidade ba ema sira ne'ebé sai hanesan autór ba iha hahalok sira orienta ba iha difamasaun ne'e, ou ba iha kalunia, ba iha injúria, buat sira-ne'e. Ha'u hanoin ida-ne'e hotu ita tenke haree. Exelénsia, orsida sei ko'alia kle'an liután kona-ba ida-ne'e, kalunia, injúria, hirak ne'e hotu. Maibé ita mós bele fahe hela kona-ba ita kompara ho nasaun seluk, tuir ita-nia haree, lei ne'e oportunu ona atu introdús iha Timor-Leste, tuir kontestu Timor-Leste nian? Kada estadu ida ba estadu ida, iha ninia kontenas lokál rasik. Depende husi sirkunstánsia ne'ebé ita haree. Sin. Ita labele hanesan kedas ho Portugal, mas ita bele haree boas prátikas balu ne'ebé serve atu konverte hodi lori mai iha Timor-Leste. I bele ita mós labele futi iha ne'ebá mai tau iha ita-nian, porque ninia sirkunstánsia situasionál ne'e la hanesan. Entaun depende sirkunstánsia ne'ebé mak ita mai. Ita mós labele haree buat ne'e ho emosionál. Ya. Mas ita tenke prudente atu haree sasán sira-ne'e ho kautelozu, katak ho kuidadu tebetebes para atu labele ninia fó nia efeitu ba iha oin, ba iha sosiedade ninia liberdade. Ezemplu ida mak ita ko'alia iha preseitu konstitusionál, iha artigu 36, ne'ebé mak ko'alia kona-ba direitu liberdades, sin, ita ko'alia kona-ba iha artigu 40, ita ko'alia kona-ba liberdade de espresaun, buat sira-ne'e la'o to'o iha ne'ebé. Loos. Ita hotu-hotu halo balansu ida iha ita ninia independente, hanesan Estadu independente durante 24 anos. I depois de lei Kódigu Penál ne'e mosu iha 2009, entaun ita komesa haree took ninia evolusaun 2009, 2011, to'o mai agora, ninia evolusaun ka dinámika ne'e halo nu'usá. I depois haree mós ba iha sosiedade ne'e ninia maturidade, responsabilidade sívika ne'e, oinsá mak sira enfrenta situasaun sira-ne'e para atu hatán ba iha atu halo ekilíbriu, labele iha difamasaun. Sin. Labele hatete buat ne'ebé mak falsu. Labele ho vingansa, kalunia ema. Labele halo difamasaun. Labele halo injúria, buat ne'ebé mak mamuk, hatuur ba ema seluk nia leet. Entaun hirak ne'e hotu sai hanesan fatór ida dinámiku. Sin. Lejizladór sira hakarak hahú, maibé orsida ita reúne iha perspetiva komún ida, katak ida-ne'e kompativel ka lae ita atu lori ba iha oin. Mas ita labele halo interferénsia ba iha inisiativa ne'ebé podér konstitusionál ne'ebé fó ona ba iha Parlamentu atu iha inisiativa lejizlativas. sira komesa promove hanoin sira-ne'e hodi elaborasaun ba iha projetu de lei ida. Governu, com certeza, sei halo ponderasaun ba sirkunstánsia sira-ne'e hotu. Iha, ema dehan katak separasaun de poderes. Poderes. Ita hotu-hotu esforsu hanesan, mas kada ida-idak haree ninia kompeténsia própria atu bele, se iha ita haree katak ninia vantajen ne'e, fó vantajen ida boot, ita aposta ba iha ne'ebá. Para atu bele haree, ho ita-nia determinasaun própria, ho vizaun ida klaru, ba iha polítika lejizlasaun nian. Ya. Exelénsia, liga ho ida-ne'e, ha'u hanoin katak públiku mós daudaun ne'e, ha'u hanoin husu ba mai hela, kona-ba iha kestaun hirak hanesan ne'e. Atu públiku bele entende didi'ak, ita bele esplika hela signifikadu husi difamasaun ne'e rasik kompara ho kalunia no mós injúria. Ne'e buat tolu ne'ebé ke la'o oinsá? Iha buat tolu ne'ebé maka temi hela iha ne'e, por ezemplu, ha'u temi daudaun iha artigu balu iha esbosu ne'e ninian, ema ne'ebé perante iha terseiru parte ninia oin, halo imputa ema seluk ninia ho forma saida de'it, halo ema seluk nia ofensa, ema seluk ninia onra, ba nia naran, nia reputasaun. Entaun ita bolu dehan katak ne'e halo difamasaun. Difamasaun. Tanba ita labele difama ema, ita labele ema nia onra, ema nia privasidade. Ke ida-ne'e só iha de'it permisaun ba nia. Sin. Labele iha konsumu, la iha tan atu razaun seluk para atu halo publisidade ba ema seluk. Tanba ne'e rekai ba iha ninia personalidade. Personalidade. Nia integridade rasik. I la nesesáriu atu halo publisidade, a não ser iha permisaun, bele halo publisidade, mas ninia konten ne'e la influénsia ba iha ema barak ninia, la fó konten ne'e la fó informasaun negativu ba iha sosiedade. Ou seja, bele halo abalar iha sosiedade ninia leet. Entaun, ida-ne'e ita bele halo permisaun ba ida-ne'ebá. Se fora husi ne'e labele, bele akontese ida-ne'e. Ne'e ita ko'alia iha preseitu, ita ko'alia iha konseitu kona-ba difamasaun ninian. Sin. Iha seluk mak ema bolu dehan katak injúria. Ema sira ne'ebé dirije ho forma ne'ebé falsu, la iha verasidade. Dirije palavras ka hanoin ruma ne'ebé tula liafuan ba ema seluk, ofensa ema nia onra, verbalmente ka liuhusi eskrita. Eskrita. Por ezemplu, ita agora ne'e trend loos kona-ba TikTok, Facebook, WhatsApp, WhatsApp. Ita uza meius ida-ne'e nu'udar hanesan meius komunikasaun. Komunikasaun, sin. Mas la iha razaun para ita atu bele introdús buat sira-ne'e, atu bele tau ema nia dignidade, ema nia bom nome, iha tau em kauza. Entaun ita komesa halo ona injúria ema sira-ne'e, ninia imajen, liuhusi espresaun sira ne'ebé la'ós apropriadu. Apropriadu. Portantu, ida-ne'e mak sai hanesan hanoin balu, boot balu ne'ebé lejizladór sira haree hela. Tanba bele ofensa ema ninia onra, ema nia privasidade. Ne'e mós bele halo kalunia. Kalunia ema seluk ninia, ema dehan mengusik ema ninia kenyamanan. Ya. Ema nia trankuilidade. Ida-ne'e labele akontese. Porque se ida-ne'e mak akontese, entaun bele lori ema ba iha situasaun ida ne'ebé nia sente la trankuilu, ba iha ninia integridade, imajen pesoál. Entaun ita ho buat hotu-hotu ne'ebé mak ita halo, iha responsabilidade koletivu ida. Ke ita labele ofende, tantu direta ka indireta, Sin. ba ema ninia dignidade, bom nome, reputasaun, ka ba buat ne'ebé ita sente la loos. Loos. Iha ninia fatin própriu para atu bele sente. Entaun, se iha, bele iha razaun para ema bele halo denúnsia, ou ema bele aprezenta keixa, liuhusi aparellu ne'ebé mak iha para atu bele husu responsabilidade ba ema ne'e. Ou seja, se nia halo liuhusi instrumentu seluk, bele rekorre ba iha instituisaun relevante para atu bele hatene. Para atu bele halo vijilánsia, atu halo averiguasaun, atu bele tama, hodi bele hatene, deteta sé mak sai hanesan autór, ka sai hanesan instigadór, sai hanesan ajente ba iha publisidade, publikasaun ba ema ninia, tantu ba ema nia bom nome, ba iha ema nia integridade, tantu iha kalunia ka, tantu iha injúria, no mós ba iha difamasaun ne'e rasik. Ha'u-nia Exelénsia, ida-ne'e importante loos tanba, ha'u-nia oras ne'e daudaun sosiedade, ita hotu-hotu kuaze utiliza ba teknolojia ne'ebé maka avansadu, ho forma ida ne'ebé maka ha'u-nia ita bele asesu buat hotu-hotu. Entaun, dala ruma ita uza la ho responsabilidade. Ha'u-nia katak, ho definisaun hanesan ohin ne'e importante loos oinsá atu ita bele hatene di'ak liután. Exelénsia, ita mós bele fahe hela konsekuénsia husi difamasaun ne'e maka saida loos? Konsekuénsia husi difamasaun ba iha ema sira ne'ebé afetadu, ne'e, nia sai vítima ba aktus ne'ebé ema ne'e transmite. Transmite. La ho buat ne'ebé ho loloos. La ho apropriadu ka iha nia fatin própriu. Entaun, bele orienta ona ba iha difama ema, sein iha verasidade, sein liuhusi averiguasaun ida, sein liuhusi autoridade ne'ebé apropriadu para atu halo buat sira-ne'e. Entaun, nia sai vítima mak sé, ema sira ne'ebé ita kalunia nia ka ita halo injúria, ita halo difamasaun ba nia. Portantu, iha kontestu sira kuaze atu iha similaridade, ida ho falsa, ida ho liafuan ida ke la iha verasidade, ne'e ka lae, ida seluk maka ita tuda lia mamuk ba iha ema ne'ebé tuir loos la merese atu bele hetan palavras ida-ne'e, ka termus jurídiku ne'ebé ita temi daudaun halo difamasaun ba nia. Tanba nia sente nia onra, nia privasidade ne'e tau em causa husi buat ne'ebé la'ós apropriadu. Entaun, ida-ne'e mak sai hanesan situasaun ida. Maibé para atu hatene liu, iha portugés kalis, quem perante terceiro ou por forma quem a imputar chega ao conhecimento terceiro, imputar uma pessoa, mesmo sob forma suspeita, um facto ou formular, saber ela em juízo, ofensivo à sua honra, bom nome e reputação. Se nia halo ida-ne'e, tuir loos nia labele halo, mas nia halo ida-ne'e. Entaun, nia halo buat ida ke la loos. Entaun, nia tenke asume nia responsabilidade. Liuhusi, neste momento, iha ita-nia lei, fó admisibilidade ita atu prosesa iha prosesu sivíl ka ba iha difamasaun. Agora daudaun, ita hakarak introdús, lejizladór sira hakarak introdús iha responsabilidade kriminál, bele iha punisaun, ba iha moldura pena ne'e 1 até 3 anos, ou seja, bele iha multa entre 180 e to'o 360 dias, kuandu ema ruma, ajente ka autór ne'e halo prátika krime sira hanesan ne'e. Mas sira-ne'e hotu depende ba iha keixa. Keixa. Tuir ita-nia Kódigu Prosesu Penál, ne'e depende ba iha keixa. Exelénsia, ha'u hanoin, liga ho ida-ne'e, oinsá mak ema ida bele defende nia an husi difamasaun. Se dala ruma ha'u hanoin katak buat sira-ne'e ita haree akontese duni iha ita-nia kontestu Timor-Leste, oinsá? Bom, ha'u hanoin ita iha, primeiru, nia tenke ezerse ninia funsaun, hanesan halo reklamasaun. Reklamasaun. Kontra, ema dehan katak kontra forma sira ne'ebé ema halo ho falsamente hasoru sidadaun refere. Nia bele ezerse liuhusi ninia mandatáriu, hanesan advogadu sira, para atu bele halo keixa, halo denúnsia, ou nia ofisiozamente bele aprezenta ba iha órgaun polísia kriminál sira para atu bele halo dilijénsia. Bele ba iha PCIC, bele ba iha Procurador-Jerál da Repúblika, ou seja, bele ba iha órgaun polísia kriminál seluk, liu hanesan Polísia Nasionál Investigasaun Kriminál, para atu bele haree, depende, ida-ne'e tama iha kompeténsia própriu, matéria ida ne'ebé ninia, será que iha PCIC nia liman, ninia kompeténsia, ou iha PNCIC, ou Procuradór Jerál da Repúblika, iha Procuradór da Repúblika bele ezerse hanesan titulár asaun penál para atu bele lori prosesu ne'e ba oin, liuhusi prosesu dilijénsia ka averiguasaun sira ne'ebé maka konforme ita-nia lei, Kódigu Penál, Kódigu Prosesu Penál, fó ninia admisibilidade. Exelénsia, ha'u hanoin katak husi esplikasaun ida-ne'e, atu introdús mós ba ouvintes no telespetadores katak ho esplikasaun sira bele atu hafanu liután ita-nia ouvintes no telespetadores atu uza sasán hirak-ne'e ho responsabilidade. Maibé, Exelénsia, ita haree mós katak oras ne'e daudaun diskusaun la'o hela liga ho lei ne'e rasik, mas ita haree katak mosu opiniaun oioin husi sosiedade. I liga ho ida-ne'e, públiku mós haree katak projetu lei ne'e kontra produtividade tanba konsidera viola Konstituisaun RDTL, artigu 6, artigu 40, no mós artigu 41, pois kontra konvensaun internasionál kona-ba hanesan direitus umanus, hamate ka hata'uk públiku atu hato'o sira-ninia krítika, opiniaun ka aspirasaun sira liga ho saida mak sira sente ka hasoru hela. Sin, ne'e, ha'u hanoin, opiniaun ida ne'ebé, sosiedade ida dinámiku, sosiedade ida organizadu, halo ida-idak halo ninia servisu atu halo advokasia, halo akompañamentu ba iha dinámika polítika lejizlasaun sira ne'ebé mak la'o. Se ita ko'alia iha preseitu artigu 6º Konstituisaun da Repúblika ninian, hatete hela ba ita dehan katak objetivu Estadu ninian atu garante direitu liberdade fundamentál sidadaun sira hotu-hotu ninian. Ne'e objetivu prinsipál, hanesan Estadu ida ne'ebé Estadu direitu, Estadu ida demokrátiku, Estadu ida respeitu ba iha direitus umanus, no mós liberdade, halo eskluzividade sidadaun sira-nia direitu iha ita-nia repúblika ida-ne'e. Sira bele ezerse, hodi hatete katak dehan lae, dehan la loos, sira-nia opiniaun. Maibé ita hotu-hotu hatene katak hanoin sira ne'ebé di'ak hotu, ita mós tenke submete ba iha desizaun própriu ida ne'ebé mai husi órgaun soberania ida-ne'e ninian. Ne'e la signifika katak sira la konsidera. Mas kuandu sai ona lei, ita hotu-hotu tenke submete, hodi halo kumprimentu ba iha ne'ebá. Dala ruma ita iha diferensa opiniaun, la aseita ho ideia ida-ne'e, mas idealizmu ida-ne'e, maibé, ha'u hanoin, ita tenke submete. Nune'e mós ita ko'alia ohin ita ratifika konvensoens internasionál sira, hanesan Estadu membru, hanesan Estadu parte. Katak prinsípiu ne'e, prinsípiu sira ne'ebé ita adota, ita simu, ka ita ratifika, ida-ne'e hanesan orientadór universál ida. Pois. Hanesan patamar jerál ida, ne'ebé orienta ita-nia vizaun, mas ita iha ita-nia konten nasionál rasik, ne'ebé mak ita halo ho lei. Katak lei nasionál ne'e mak orsida bele regulariza, ne'e? Bele halo harmonizasaun, no mós bele pasifika situasaun sira iha laran. Entaun, prinsípiu sira ne'ebé maka iha, ne'e prinsípiu universál. Sin. Maibé, hanesan Estadu ida hanesan respeitu ba iha lei, iha demokrasia, ne'e ka lae, ho direitus umanus, no mós ita sempre komunga prinsípiu padraun internasionál sira, ita-nia komportamentu sira iha forma saida de'it ita tenke hatuur an iha prinsípiu jerál universál internasionál ninian, para ke ita bele adapta ita-nia realidade ne'e ho polítika internasionál ninian. Ita labele izola an, hanesan Estadu ida mesak. Mezmu ita iha soberania, sin, maibé ita tenke nakloke para atu bele aposta iha prinsípiu jerál sira. Prontu, ida-ne'e ita tenke kautela i pondera para atu bele lori ita-ninia forma jestu polítiku sira-ne'e orientadu ba iha ne'ebá. Bele mak ohin ita-boot temi iha artigu 6º Estadu, objetivu Estadu ninian tenke garante. Sin. Nia lei nasionál, mas por outro lado, nia mós tenke halo artikulasaun, ba iha instrumentu jurídiku internasionál sira ne'ebé ita ratifika ona. Ida ba ida, tenke ita-nia lei sira halo ajustamentu ba iha ne'ebá. Para atu bele kompativel ho desizaun sira ne'ebé mak ita toma. Nune'e mós ba iha artigu nonu ke ita ohin temi kona-ba instrumentu jurídiku, tanba ita opta instrumentu jurídiku internasionál sira, bainhira ita seidauk iha lei própria, entaun ida-ne'e bele uza hanesan instrumentu jurídiku nasionál nian. Tanba ne'e mak ita hanesan Estadu membru, ita ratifika ona tratadus ka konvensoens internasionál sira para atu bele hakonu ita-ninia lejizlasaun sira. I ultimamente maka iha direitu liberdade sira hanesan iha kazu konkretu ida-ne'e ninian, iha artigu 36 Konstituisaun da Repúblika, ne'ebé se la sala karik, ha'u bele loke hela para ita bele friza uitoan artigu ida-ne'e ninia konteúdu, porque dala ruma ha'u mós haluha tiha ne'e. Entaun iha ne'ebá ko'alia kona-ba direitu liberdade, se la sala, direitu onra i privasidade. Privasidade. Katak, se ita ko'alia kona-ba labele kalunia ema, labele halo injúria ba ema, labele halo difama ba ema. Entaun ita komesa respeitu ba ema ninia, hadomi ema seluk hanesan hadomi ita-nia an rasik. I interesante, ha'u hakarak halo lalais leitura ida iha ne'e, ohin ha'u mai ha'u lee uitoan, para atu bele haree, ita ko'alia kona-ba hanoin balu. Tanba hanoin boot, ema boot sira ninian, a liberdade de expressão é um direito fundamental que não permite insulto à fé dos outros. Sim. Todos têm não apenas a liberdade, o direito, como também obrigações de dizer o que a pensa para ajudar o bem comum. É legítimo usar esta liberdade, mas também não ofenda. Iha buat balu ne'ebé importante tebetebes iha liafuan ne'e. Katak ita iha liberdade para atu halo espresaun hotu-hotu. Maibé iha liberdade ida-ne'e mós iha ninia restrisoens ka iha ninia limitasoens. Limitasaun. Ó iha direitu, maibé direitu ne'e la'ós absoluta. Direitu ne'e relativu. Entaun ida-ne'e ita ko'alia kona-ba direitu liberdade, iha ita-nia espresaun, maibé labele ofende ema seluk ninia onra, dignidade. Bele halo ba ita-boot ninia an rasik, maibé labele halo ba ema seluk. Ema seluk. Ita-boot livre atu bele ko'alia ita-boot ninia personalidade, iha dentro de la halo publikasaun, ne'e livre, mas labele ofende ema seluk ninia direitu liberdade. Ok. Ha'u hanoin katak ita sempre uza ita-nia direitu ho responsabilidade. Ezatamente, ida-ne'e duni. Exelénsia, hanesan ohin ita ko'alia barak ona kona-ba asuntu ida-ne'e, ha'u hanoin ita kontinua fila fali. Karik ita bele esplika hela, lei ne'e labele aplika ba produtu jornalístiku, tanba jornalista sira, ka mídia sira, iha sira-nia lei rasik. I wainhira ema indivíduu ka koletivu ruma afetadu husi produtu jornalístiku ka lei komunikasaun sosiál, fó dalan ba afetadu sira husu direitu resposta no mós direitu retifikasaun. Oinsá ita-nia perspetiva ou ita-nia pontu de vista liga ho asuntu ida-ne'e? Ha'u hanoin ne'e prinsípiu jerál ida ne'ebé imperativu. Imperativu ne'e katak espasu ida-ne'e fó ona ba iha média komunikasaun sosiál ninia lejizlasaun, para ke sidadaun sira ne'ebé sente afetadu ka ofende ba iha informasaun sira ne'ebé mak espalla, bele husu retifikasaun ba iha informasaun sira ne'ebé mak hetan ona publikasaun. Por ezemplu, ita ko'alia iha preseitu ida ko'alia kona-ba, por outro lado, iha artigu 36, kona-ba ema nia onra, ema nia privasidade. Katak nia hetan direitu ida protejidu husi lei iha sosiedade ida-ne'e. Maibé, iha liberdade de espresaun ne'e mós fó hela espasu ida, bainhira iha la'ós por premeditasaun. La'ós ho mai ho sistemátiku, masivu, ne'e? Entaun, iha ne'e, iha permisaun para atu bele halo retifikasaun ba iha aktus publikasaun ne'ebé bele kontein iha ne'ebá razaun de lapsu ou erru umanu ne'ebé akontese. Entaun iha ne'e ita bele iha toleravel para atu bele hetan retifikativu. Hetan ratifikasaun, ka iha ne'ebá bele haloos tiha fila fali informasaun tiha, informasaun sira ne'ebé hetan ona publikasaun ba iha públiku, i ema ne'ebé sente prejudikadu ba informasaun ne'ebé mak publika ladún loos, para atu bele retifika fila fali. Ha'u hanoin ida-ne'e iha ita-nia konseitu kona-ba Konstituisaun no mós iha lejizlasaun própriu ba iha média komunikasaun sira-nian, fó admisibilidade ba ida-ne'ebá. I ha'u bele hatete katak ne'e imperativu ida, direitus fundamentál ida ne'ebé hatuur tiha ona iha polítika lejizlasaun ba iha média komunikasaun ninian. I sidadaun hotu-hotu tenke iha obrigasaun para atu bele halo kumprimentu ba iha lejizlasaun ne'ebé aplika tiha ona ba iha rejime espesiál ida-ne'e ninia natureza. I nia serve para atu bele pasifika problema sira ne'ebé mak iha. Labele lori fali jornalista sira ba iha tribunál tanba iha difamasaun ka iha saida. Mas se ida-ne'e, mezmu asin, iha nafatin forma oioin para atu bele to'o iha solusaun ida ne'ebé amigavel. Se la iha liu dalan seluk mak tenke lori impugnasaun ka buat sira-ne'e ba iha judisiáriu para atu bele hetan julgamentu ida. Mas, em princípio, dahuluk liu tenke fó oportunidade ida para atu bele resposta ka halo edisaun ba iha konten ne'ebé hetan ona publikasaun. Portantu, iha ne'e mós ko'alia hela, tantu refere ba ema indivíduu, nune'e mós ba iha ema koletivu ne'ebé hanesan servisu jornalizmu ne'ebé, servisu iha asosiasaun ida, servisu iha atividades organizmu ida. Entaun, nia iha saida para atu bele hatán, labele simu responsabilidade ne'e ba iha Domingos ka António ou ba iha Jacinta. Maibé tenke, em primeiro lugar, ba iha servisus jornalizmu ninia ajénsia para atu halo edisaun ka halo retifikasaun. La'ós husu kedas responsabilidade imediatu ba iha Jacinta ou ba iha señór Domingos. Ya. Exelénsia, ha'u hanoin katak iha tempu ida ohin loron, iha era dijitalizasaun hanesan agora daudaun, ema balun ke utiliza média sosiál, plataforma online ne'e rasik atu kritika no difama ema seluk, liuliu ninia reputasaun, naran di'ak no mós privasidade. Oinsá atu kondena autór sira, será que Timor-Leste rasik seidauk iha lei kona-ba informasaun tranzasaun eletrónika ka lei sibernétika? Tanba lei kriminaliza difamasaun labele uza atu kondena autór ka suspeitu sira. Ita-nia haree ba ida-ne'e oinsá? Bom, lei, ita ko'alia kona-ba lei seguransa sibernétika ninian ka lei krime sibernétika ne'e uza meiu transformasaun ida-ne'e para atu halo dezakredita ema ninia onra, privasidade, uza instrumentu ne'e para estraga, halo falsa, halo publisidade ne'ebé la apropriadu. Entaun, ida-ne'e kestaun ketak ida, maibé iha ninia interligadu, depende ita haree husi preseitu uza instrumentu saida para atu bele atinje ninia objetivu. Entaun, iha ne'e lei informasaun teknolojia, lei kona-ba krime seguransa sibernétika ninian, lei informasaun kona-ba sibernétika ninian, lei protesaun dadus, ne'e hanesan lei komplementaridade ba iha lei prinsipál ida ne'ebé lei umbrella hanesan Kódigu Penál, ke ita ko'alia kona-ba iha preseitu kona-ba onra i privasidade ema ninian, ema indivíduu ida ninian. Tanba ida-ne'e mak ita hatete katak lei ida-ne'e nu'udar hanesan instrumentu jurídiku ida kompleta ba malu. Ninia lei de mãe ka lei be saida ne'e, ne'e maka Kódigu Penál i Kódigu Sivíl sai hanesan umbrella ida. I lei sira seluk ne'e nu'udar hanesan lei espesiál ne'ebé maka atu bele kompleta, katak ita uza plataforma online, sé mak iha admisibilidade para atu bele halo uza plataforma online, depende ba iha idade, ou depende ba iha konten saida de'it mak bele uza iha ne'ebá. Entaun ida-ne'e iha ona ninia rekizitus mínimu ka rekizitus sira ne'ebé tau iha ne'ebá para atu bele bele kautela situasaun sira-ne'e. Ne'ebé se ita ko'alia kona-ba lei krime sibernétika ninian, ita ko'alia kona-ba lei seguransa sibernétika, ne'e ita bainhira uza instrumentus teknolojia, ita loke internet, ita loke komputer, ita asesu ba internet, com certeza ita ninia informasaun sira-ne'e komesa espalla. Entaun ita ninia interasaun iha komunikasaun hotu-hotu ne'ebé mak ita halo, tenke ho forma ne'ebé ho responsabilidade, fahe informasaun ida ne'ebé mak bele fahe ba ema hotu-hotu, mas labele kontein tau atividade sira ne'ebé, pelo contrário, ho sosiedade nia interese lejítimu. Entaun ida-ne'e, se ita halo ida-ne'e, ita komesa invade sosiedade nia interese, sosiedade ida-ne'e nia hakarak, ida-ne'e la fó permisaun ba ida-ne'ebá. Tanba ida-ne'e maka ita mós halo elabora daudaun, husu pedidu autorizasaun ba iha Parlamentu Nasionál, para atu bele hetan autorizasaun lejizlativa sobre lei seguransa sibernétika ninian. Nune'e mós ita husu kona-ba lei krime sibernétika ninian, para atu nune'e Parlamentu bele fó ba iha ezekutivu, iha podér lejizlativu para atu bele halo lei sira hodi bele apoiu ba iha problema sira ne'ebé mak la'o iha, tanba matéria sira atu halo ezekusaun, atu halo implementasaun ne'e rekai ba iha ezekutivu nia kompeténsia i ita husu ba iha Parlamentu para atu bele atribui kompeténsia lejizlativa para atu bele ho dekretu-lei, hodi nune'e halo komplementariedade ba iha lei sira ne'ebé ita haree sei iha lakunas ka iha omisus para atu bele kompleta liután. Exelénsia, ha'u-nia liga ho ida hakarak tuir lalais de'it, oinsá ita bele identifika katak deklarasaun ida-ne'e iha difamasaun no la'ós de'it opiniaun pesoál, krítika konstrutivu ruma. Dala ruma ha'u hanoin katak hirak ne'e hotu dala ruma susar atu ita determina ka ita identifika, entaun prontu ita fahe tutan, fahe tutan de'it. Oinsá ho Exelénsia ninia hanoin kona-ba ida-ne'e? Se ita atu bele partilla informasaun ruma, primeiru ita tenke halo leitura ida komprensivu. Komprensivu. Nia konteúdu ne'e saida. Antes ita halo publisidade ka ita halo fahe tutan informasaun sira-ne'e ba iha sira. Tanba nia impaktu. Em primeiro lugar, ita hotu-hotu iha liberdade, mas tenke hatene nia konteúdu. Ita iha responsabilidade ba konteúdu ida ita atu fahe. Karik ka lakohi, ita tenke hatene katak ha'u kapás, ha'u ho livre vontade, ha'u konsiente katak aktus ida ne'ebé ha'u atu publika ne'e la halo da'et tan, ka halo terus tan ema seluk, para atu bele fahe tutan informasaun negativu ne'e ba ema seluk. Ha'u hanoin ida-ne'e ita ko'alia kona-ba responsabilidade, ita ko'alia iha ema ne'ebé iha kapasidade, iha koñesimentu, bainhira nia atu espresa buat ruma, konteúdu husi informasaun ida-ne'e labele abalar ka labele fahe informasaun negativu ba iha sidadaun ninia leet. Por ezemplu, labele fó imajen ne'ebé sosiedade la admite imajen ida-ne'e bele lekar iha sosiedade ninia leet. Ita ko'alia kona-ba informasaun ne'ebé kontein ho pornografia. Labarik minoridade ne'ebé bele lori trauma psikolojikamente iha nia família, iha sosiedade. Entaun, kontein sira-ne'e ita tenke kautela para atu labele halo publisidade ba iha públiku. Entaun, hirak ne'e hotu sai hanesan hanoin boot ida ne'ebé ita iha responsabilidade individuál ou koletivu para atu bele halo shortlist ne'e ka lae, tenke halo advertise, ke ita halo clearing ida, para antes ita halo publisidade ba iha fahe tutan informasaun ne'e ba iha públiku. Objetivu prinsipál ita fahe tutan informasaun ne'e para atu bele lori tan informasaun ne'e ba iha ema barak ninia leet, hodi bele iha koñesimentu, i bele atentu liu ho informasaun sira ne'ebé pozitivu. La'ós pelo kontráriu. Ida-ne'e mak ita-nia objetivu prinsipál. Husi kontein sira, informasaun sira ne'ebé mai husi observasaun, perguntas, preokupasoens ne'ebé hanesan Jacinta temi hela daudaun ohin. Katak ita fahe tutan informasaun sira ne'ebé iha valór, iha value, la kontraria ho étika morál i étika deontolójika i também kona-ba irregularidade ka ilisitude sira iha sosiedade ninia leten. Exelénsia, liga ho ida-ne'e ha'u mós hakarak atu rona mós, se ema ida deskobre katak nia publikasaun sala no prontamente halo korresaun, hodi husu deskulpa, ida-ne'e sei konsidera nu'udar fatór atu hamenus responsabilidade ka pena ka lae? Bom, ne'e sirkunstánsia atenuante ida. Sin. Hanoin juís sira hatene muito bem, advogadu sira hatene oinsá maka arrependimentu posteriór ne'e la esklui ita-nia responsabilidade ne'ebé ita halo. Mas ne'e nu'udar hanesan sirkunstánsia ida de'it. Sin. Sirkunstánsia ne'e hal-hal yang patut meringankan. Katak bele hakaman ita-boot ninia tanba ita-boot halo arrependimentu, ita-boot rekoñese ba aktus ne'ebé mak ita halo, mas prátika ba iha hahalok ne'e ita-boot halo tiha ona. Entaun labele esklui ita-boot nia responsabilidade. Tanba razaun ita-boot arrepende ba iha hahalok ne'ebé mak ita halo iha perante autoridade sira-nia oin, ita ho livre voluntáriu. Entaun ida-ne'e bele atenua ita-boot para atu bele juís ka autoridade kompetente ne'ebé halo prosesu, nia bele hatete bele atenua ita-boot. Para la'ós fó ohin pena ne'e 1 até 5, 3 anos, tanba ita-boot halo difamasaun, suponhamos, lei penalizasaun ba iha difamasaun ne'e pasa. Entaun, para la'ós ne'e másimu 3 anos, mas nia bele atenua ita ba primeira vez, nia arrepende, nia kolabora, nia halo kooperasaun ho autoridade kompetente. Entaun, nia hela de'it 1 ano, Sin. ho pena suspensaun, la nesesáriu atu bele hetan pena ida ke boot liu. Ou la nesesáriu atu hetan tan pena asesóriu sira seluk. Portantu, ida-ne'e mak sai hanesan kbiit ida ne'ebé juís sira iha, Sin. karik hanesan advogadu sira iha kbiit, oinsá, sin, maka atu haree katak ami-nia kliente, ami-nia ne'e iha kolaborasaun ida ho justisa. Entaun, la iha razaun para atu bele kastigu nia ho todan. Ne'e depende ba iha sirkunstánsias. Tanba juís tenke, primeiru, nia tenke koñese faktus, nia tenke haree kona-ba provas, nia tenke haree kona-ba direitus i komportamentu sira durante bainhira autór ka ajente ka instigadór ne'e komete iha prosesu kriminál ruma i lori ona ba iha prosesu judisiál, tenke haree sirkunstánsia sira-ne'e hotu. Di'ak, Exelénsia, ha'u hanoin katak ida-ne'e importante loos, atu ouvintes no telespetadores mós bele hatene no lori ida-ne'e besik liután. Exelénsia, ita mós bele fahe lafoin, lei ida-ne'e la'o hela, ita mós bele fahe saida tan maka sei halo tan ba oin, hafoin de, ha'u hanoin informasaun lubuk ida ne'ebé ke ita haree daudaun ka rona daudaun. Com certeza ba iha Ministériu Justisa, hanesan Ministru Justisa, ita sei buka esforsu para atu bele haree kona-ba lei estruturante sira ne'ebé sei iha nafatin iha lakunas, Sin. sei iha defisiénsias atu seidauk bele abranje ba iha prinsípiu sira ne'ebé ita sente katak bele pasifika sosiedade ne'e nian. Por ezemplu, ita ko'alia kona-ba krime insestu. Krime insestu. Karik iha tempu ona oportunu ita bele kriminaliza, tau ida-ne'e iha kapítulu ka iha artigu própriu iha Kódigu Penál para atu bele kriminaliza ba iha krime insestu ne'e rasik. Sin. Tanba ema sira ne'ebé iha dependénsia ekonómika, dependénsia fizikamente, ita iha razaun para atu bele halo protesaun. Mas ita halo pelo kontráriu, entaun ita tenke asume responsabilidade. Hirak ne'e hotu sai hanesan preokupasaun ida ke pode ser ida-ne'e la akontese iha rai seluk, tanba razaun seluk maka ita labele, tanba iha sei relasaun parentesku, ne'e? Família, dependénsia ekonómika, entaun ema nia vulnerabilidade ida-ne'e, ita labele aproveita para atu bele alkansa ita-nia objetivu. Liuliu ba ema sira ne'ebé infratór sira ka ou ema ajente kriminozu sira labele halo hanesan ne'e, ne'e hanoin balu ne'ebé ita halo hela daudaun iha diskusaun ohin dadeer-saan, hamutuk ho Sekretáriu Estadu Igualdade de Jéneru, organizações não governamentais, ita diskute hela, diskusaun hela kona-ba lei violénsia doméstika. Doméstika. Para atu nakonu tan lei estruturante sira ne'ebé mak lei ezistente ne'ebé mak iha, mas iha ne'ebá iha defisiénsias balu, kapítulu ka artigu balu ne'ebé mak seidauk kompleta, ita presiza halo komplementaridade. Nune'e mós ba iha Kódigu Penál ne'e rasik, ita ko'alia kona-ba ohin, ko'alia kona-ba onra i privasidade. Onra i privasidade. Ne'e mak ne'e Bonami. Se ita haree katak injúria, kalunia serve ona para atu bele reprezenta ita-nia interese hotu-hotu, entaun la nesesáriu ita atu introdús kona-ba artigu ne'ebé ko'alia kona-ba difamasaun. Neste momento iha de'it iha preseitu asaun sira iha asaun sivíl, la nesesáriu ita atu introdús ba iha asaun kriminál. Ne'e depende iha situasaun ne'ebé ita halo diagnóstiku ida ne'ebé komprensivu, i ita haree problema Timor-Leste ninia komplesidade problema ne'e, ninia problema ne'e tama iha situasaun ida ne'ebé. Entaun, ha'u hanoin katak Ministériu Justisa, liuhusi nia Diresaun Nasionál Asesoria Lejizlasaun, buka esforsu para atu bele haree polítika lejizlasaun sira, para atu bele nakonu ita ninia lei estruturante sira, para atu bele garante liu, atu asegura liu direitu sira ne'ebé seidauk regulariza, tuir ita-nia, la'ós espetativa, mas tuir ita ninia Konstituisaun da Repúblika, tuir prinsípiu jerais sira ne'ebé ita ratifika ona hanesan Estadu membru. Exelénsia, ha'u hanoin katak informasaun sira hanesan ne'e importante loos ba ouvintes no telespetadores. Ita hakarak atu aborda ida-ne'e ho kle'an liután, maibé kestaun tempu. Ita mós bele husik hela mensajen ida ke klaru ba ouvintes no telespetadores liga ho asuntu lei kriminaliza difamasaun ne'e rasik. Por favór. Governu sempre fó biban ba ema hotu-hotu ninia partisipasaun. Sin. Katak ita nu'udar Estadu Direitu Demokrátiku, Estadu ida respeitu ba iha direitus umanus. Sin. Ita hakarak polítika lejizlasaun ne'ebé mak ita prodús hetan partisipasaun ativu husi sosiedade tomak. Maibé ita tenke konsiente katak atu bele halo polítika lejizlasaun sira só iha de'it órgaun soberania rua, órgaun ezekutivu, no mós órgaun parlamentár, mak iha lejitimidade atu halo lei. Inisiativa com certeza mai husi abranjente, mai husi akadémiku, mai sosiedade sivíl, mai konviksoens relijiozas, i sosiedade em geral. Ita hotu-hotu kontribui, mas lei sira hotu-hotu, lei estruturante sira ne'ebé maka hetan ona promulgasaun ka hetan ona publikasaun iha Jornál da Repúblika, ne'e hanesan imperativu ke ita hotu-hotu halo. Relasionadu ho lei kona-ba, projetu de lei kona-ba alterasaun Kódigu Penál ida-ne'e ninian, liuliu atu introdús mós kapítulu ida kona-ba difamasaun. Sin. Ita ninia lejizladór sira iha kbiit konstitusionál, sira iha lejitimidade atu bele halo lei. Sosiedade sivíl mantein fó nafatin sira-nia hanoin, para atu bele, sira bele iha informasaun ida ke natoon, husi peskiza sira ne'ebé mak sira halo, husi akonsellamentu sira ne'ebé mak mai husi organizasoens internasionál sira ne'ebé sempre fó asisténsia ba iha sira, liuliu ba iha elaborasaun lei ne'e, ita bele hetan prodús lei ida ke di'ak, para atu nune'e lei ida-ne'e mai bele pasifika ka fó solusaun ba problema iha sosiedade, i la'ós mai atu hamosu konflitu iha sosiedade. Prontu, ita hotu-hotu presiza kontribui, sin, ho matenek, ho sabedoria, ho determinasaun, para atu nune'e bele kontribui ba iha lei ne'e. Governu, com certeza, sei pondera, sin, ne'e, sei halo kálkulu ida ne'ebé natoon, para atu bele akompaña mós sosiedade ne'e ninia preokupasoens, nia observasoens. I Parlamentu, com certeza, inisiadór ba iha lei ida-ne'e ninian, sira mós sempre hakarak rona iha públiku ninia hanoin, iha audiénsia públika, sira sei haree, i sira dehan katak ida-ne'e bele introdús sai hanesan polítika kriminalizasaun ba iha difamasaun, ou ida-ne'e hela ba iha natoon hanesan sé mak sente prejudikadu ho difamasaun, lori de'it iha prosesu sivíl. Ya, Exelénsia, agradese wa'in ba ita-nia disponibilidade, hanoin ho informasaun importante sira hanesan ne'e bele lori ouvintes no telespetadores atu komprende no hatene kle'an kona-ba asuntu sira hanesan ne'e. Dala barak ita rona de'it maibé la komprende kle'an kona-ba buat hirak hanesan ne'e. Ami agradese loos ba ita-nia disponibilidade tanba iha loron ksolok ida-ne'e durante oras ida nia laran ita konversa kona-ba asuntu ida-ne'e ho kle'an liu. Obrigadu barak. Ya. I kalan di'ak ba telespetadores sira tomak. Sin. Obrigadu barak. Ya, ami espera mós i atividade sira, servisu sira hotu bele la'o di'ak i abrasus ba ita no ekipa. Obrigadu barak, Jacinta. Susesu ba ita-boot. Obrigada. Ouvintes no telespetadores, ida-ne'e maka ita-nia dada lia ba edisaun ohin nian iha programa Governu Rona. Ita-boot sira akompaña ona esplikasaun sira husi Ministru Justisa i hein katak informasaun hirak ne'e hotu bele tulun ita-boot sira hotu atu hatene no komprende di'ak liután kona-ba asuntu ne'ebé mak ohin ami introdús ba ita-boot sira. Ouvintes no telespetadores, ida-ne'e mak programa Governu Rona ba edisaun ohin nian. I hodi ekipa hotu ne'ebé mak servisu ba programa Governu Rona edisaun ohin nian, la haluha hato'o obrigada ba ita-boot sira hotu i até a próxima.